Maswati lamahle, ngicela kuthatha lelithuba lekunicondzisa nonke njengemprofethi waNkulunkulu, ngoba ngiyabona lokho ukuthi senihambe nalahlekelwa luhala endleleni, anisati kahle kahle ukuthi inkosi ingubani kini. Senihambe naqatheka tinto, senihambisa tinto reverse, anisatihambisi ngendlela. Now listen to me very careful. Phela inkosi iyinkosi ngebantu, sisho njalo nesiSwati, inkosi yinkosi ngebantu, yinkosi leledzinga abantu ukuze ibe yinkosi. Ngephandle kwebantu inkosi ayisiyo inkosi, kodwa abantu bona babantu noma inkosi ingekho. Thine bantu asiyidzingi inkosi ukuze sibe bantu, sibantu noma inkosi ingekho. Yinkosi ke leledzinga thine kuze yona itoba inkosi. Nakungekho thine kude inkosi, kuyavakala. So thine we own the king, ingako kuthiwa yinkosi yethu, kodwa thine asisibo benkosi, asisibo benkosi. Kulichilo nelihlazo uva umuntu athi thine sibenkosi. Asisibo phela thine benkosi, yinkosi lele yethu, ngoba ngithi lele si-honorisha lenkosi. We own the king, but the king doesn't own us, kuyavakala. Ingako inkosi iyinkosi yethu, kodwa thine asisibo benkosi, kuyavakala. Naku ke bantu laba bafike bahambe bacatheke khona tinto. Bantu abanyenti bafuna ema favors enkosini, ukuthi batithandze kusenge enkosini ngekuthi bakhiphe tethulo, bayothula enkosini. Lomunye athule ngisho nalete kona, athengise netinkomo, uyofuna kothula enkosini. Lomunye ahamba othenga tinkomo ngoba ufuna kothula enkosini. Ku wrong phela lokho, lokufuna ema favors enkosini, lokufuna kutithandzekisa enkosini. Umhambo indlela yakhona ithi yinkosi lele fanele itithandzekise kithi, ngoba ngiyo lele efuna ema favors ethu ekuthi thina sithandze yona, khona itoba inkosi yethu. Thina asiwadzingi ema favors enkosi. Yinkosi lele kufanele yethule tethulo kithi, yinkosi lele kufanele yethulele thina. Manje nesenihambe naqatheka letinto, naqatheka siSwati, naqatheka umhambo, naqatheka timiso, nithatha nine niyothulela inkosi. Kufane ukuthi utawuthatha emanti uwamixe elwandle. Phela lwandle lelo luletha imvula, sibona nje kuphakama emafu kunetimvula. Lwandle lelo luletha imvula kithi tine, bese lamanti sekayageleta abuyela elwandle. Akukafanele ukuthi kube ngithi lesiphinde sithwala lamanti ngetinhloko siwamikise elwandle, kodwa lwandle lokufanele wale ngilo lesikwendako ke. Nine nenda i-vice versa, nithatha nimikise enkosini. Yinkosi lele fanele imikise ilethe kithi, itothula kithi, kuyavakala. Ngifuna lokucacisa lokho. Number 1, ngithi thine asisibo benkosi, kodwa inkosi ngeyethu. Number 2, ngiyinkosi lele fanele ikhiphe tethulo kithi, hayi ukuthi thine sifune ema favors enkosini, sipho kuyokhipha ema favors enkosini, kuyavakala. Inkosi nibusise, maSwati lamahle, amen.